Langganan diterpa angin kencang. Ini 9 tempat paling berangin di bumi. Bagaimana rasanya jika semilir angin bertiup di siang hari? Angin sepoi-sepoi yang menerpa tentu akan membuat nyaman. Namun, bagaimana jika angin yang bertiup adalah angin kencang? Simak yuk di mana saja tempat berangin kencang. Pertama, Commonwealth Bay, Antartika. Kecepatan angin di sana bisa mencapai 160 km per jam. Embusan angin di sana ini bahkan telah tercatat di The Guinness Book of World Records sebagai salah satu tempat paling berangin di bumi. Kedua, Wellington, Selandia Baru. Wellington adalah ibu kota Selandia Baru. Kecepatan angin tertinggi di Wellington bisa mencapai 247 km per jam. Ketiga, Bridge Creek, Oklahoma. Radar Doppler mengukur kecepatan angin lebih dari 480 km per jam di pinggiran kota Oklahoma, Bridge Creek pada tanggal 3 Mei tahun 1999 yang mana saat itu sedang dilanda tornado. Keempat, Gunung Washington, New Hampshire. Staf Observatorium Mount Washington mencatat embusan angin tercepat yang pernah ada di muka bumi, yaitu sekitar 370 km per jam pada tanggal 12 April tahun 1934. Rata-rata kecepatan angin di tempat tersebut adalah 52 km per jam sepanjang tahun. Kelima, Pulau Barrow, Australia. Kecepatan angin tertinggi di Pulau Barrow adalah sekitar 407 km per jam. Keenam, Gunung Everest. Pada Februari tahun 2004, kecepatan angin di Gunung Everest dapat mencapai 281 km per jam. Ketujuh, Cape Blanco, Oregon. Di musim dingin, angin di Cape Blanco bisa berembus antara 112 sampai 160 km per jam. Oh iya, kecepatan angin tertinggi di tempat tersebut bahkan mencapai 204 km per jam. Kedelapan, Ebi Paran Gower, Afghanistan. Pada tahun 2008, kecepatan angin di Ebi Paran tercatat mencapai 330 km per jam. Kesembilan, Rio Gallegos, Argentina. Kecepatan tertinggi embusan angin di tempat ini mencapai 100 km per jam. Itulah 9 tempat yang disebut-sebut sebagai tempat paling berangin di dunia. Ada yang pernah kalian kunjungi? Tulis di kolom komentar ya. Semoga informasi ini bisa menambah wawasan kalian ya. Jangan lupa like, share, dan subscribe.